live-ot ecchong. Mui thange iyongan iben olode Buddho asonan. Buddhobo degangor. Dol gurinei dege. Aro ecche mo hiyongot enei live-ot ecchong. Dol gurinei dege. Mui aro ekkene barendi sen dege. Ibe Buddhobo dangor. Buddhobo. Hobi gurinei dege. Dol guri dege. Meg utte, debabo meg gocche. Wah. Iyen olode mui tange hiyongan. Hobi. Hello. Eja gorong bekkun gom ago. Mor hospana upasok upasika. Ekkon hiyongor area bot bere bere agong mui. Saptamulo olo. Live-ot ei no parongotte. Ei aro ecche ekkon live-ot ecchong. Tomalloi dega gora ecchong. Uguredi iyen ekko degong aro. Ui, dol oye de. Barendi. Hello. How are you, all my friends, well wisher? Bekkunore hospana. Hi. Hello. All my friends. Look at flowers. Oh. Bahut din olo video banei no parongotte. Ecche ekkena live-ot ecchong aro. Ja sibodan olokkene ekkena video banei pacchong. Bekkunore ar hospana. Ei Buddho, Buddhobo aro degongor ekkena. Ama kalpataru gaccho. Ama kalpataru gaccho. Sibodan olokke ami baneye di. Kalpatarubo. Hello. Hey. इधर से देखो। बहुत सुंदर सुंदर video. Thank you. Ei pijedi iyen. Buddho. Ekko live-ot ecchong. Ekko live. Ei light-to. Ei Buddho bo degongor ekkena aro ret oye. Andar oye. Bekkunor. Ettur porjonto mo live-an ekkan live-ot ecchong mui. Ettur porjonto mo live-an gurinei guri. Bekkune gom takko. Mor hospanar viewer jekkun agon, bekkunore hospana. Sabbe satta sukhita hontu. Bekkunor Buddhor gyan utponno ok. Thank you. Thank you. Wait, live-ot diye de.